Бу аятда Аллагьу Таала айта: «والذين كذبوا بآياتنا». Муну алдындагъы аятны бир уьстден сув охуп къояйыкъ, бир-бирине байламакъ учун. «سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق», – дей Аллагьу Таала. Мен سأصرف, гьали гьасили адашдыражакъман, тайдыртажакъман, мени муъжизатларымны гёрмежек, аятларымны гёрмежек олай адамлар, оьзлер يتكبرون في الأرض بغير الحق, ер юзюнде оьзлерини негьакъ оьктем тутагъан. Бир вопрос. Наам. Гьакъ булан оьктем не бола деп вопрос болса. Гьакъ булан, гьа. بغير حق деди. Наам. Аллагь. بحق не бола деп сагъа суал болса. Бу صفة كاشفة деп эсгериле гьали. صفة كاشفة бола. Гьали ону мафгьуму ёкъ. Гьали о, Мен неге айтаман? Наам. Гьадис бар. Горделивый адамгъа гордый болмакъ деген гьадис бар. Наам. بحق му тюгюл. Бу аятда бар, о саялы айтаман. Гьали о оьктем адамгъа оьктем болмакъ садагъа деп эсгериле. О гьали, гьадис бар. Да, оьктем адамгъа гьали оьктем болмакъ деп гьали экинчи шу айтылагъан оьктемлик, о бир тажавузан айтылынып къала. Гьали ону гьакъыкъат мурат тюгюл. Ай, шогъар сен оьктем адамгъа йимик таамул этмагъынг шо тийишлидир деп, о бир оьктемлик деп онда тажавузан айтылынгъан. А булай герти кюйде, о гетген дарсда да айтылынгъан эди, мугъай. Герти кюйде оьктемлик бир адамгъа да лайыкъ тюгюл, биргине бир Аллагьу Тааладан къайры. Наам. سأصرف, наам. Яни гьадис деп, бар, бар. Зат о бир. Гьадисни айтдынг, о гьакъыкъатан, наам, мажаз. Наам, наам. Тажавузан. Да. نعم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. Гьасили шолай негьакъ оьктемлик этегенлерни мен адашдыражакъман, дей Аллагьу Таала. Сонг Аллагьу Таала оланы адашдыргъан сонг, натижасы не болар? وإن يروا كل آية. Олар гьар бир аламатны, аятны гёрсе, لا يؤمنوا بها, о аламатгъа, аятгъа олар инанмас. وإن يروا سبيل الرشد, тюз ёлну гёрсе олар, لا يتخذوه سبيلا, ону оьзлеге ёл этип тутмай. وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. Амма адашмакъ ёлну гёрсе олар, ону оьзлеге ёл этип тута. Гьасили тюз затны айтабыз олагъа, оланы гьайы болмай, олар о тюз ёлну юрютмей. Амма терс ёл, зулму ёлгъа алгъасап бара. Шо барысы да натижадыр, результатдыр, оьзлер негьакъ оьктемлик этген саялы. ذلك, ذلك къайда къайта? Сарф. Сарфгъа. Шо Аллагьу Тааланы адашдырмагъы шоланы. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا. أي بأنهم، بسبب أنهم. Оьзлер, гьасили Аллагьу Тааланы аятларына ялгъан этген саялы, وكانوا عنها غافلين. Аллагьу Тааланы аламатларына, аятларына олар хантав болгъанлардан деп Аллагьу Таала шо себепни эсгере. Сонг айта Аллагьу Таала: «والذين كذبوا بآياتنا». Олай адамлар, оьзлер бизин аламатларыбызгъа, муъжизатларыбызгъа, аятларыбызгъа ялгъан этген. «ولقاء الآخرة», дагъы да олар ялгъан эте Аллагьу Таалагъа ахыратда ёлугъажагъын. Она олай адамлар, «حبطت أعمالهم», оланы этген амаллары гьасили пуч болгъан. «هل يجزون إلا ما كانوا يعملون». هل мунда الاستفهام بمعنى النفي. Гьали сорав йимик геле мунда олагъа, «هل يجزون إلا ما كانوا يعملون», оьзлер этген ишге тюгюл эсе жаза болурму дагъы деп сорав йимик геле. А гьакъыкъаты муну биз айтып гетген кюйде الاستفهام للنفي. للنفي болгъан сонг, «ما يجزون إلا ما كانوا يعملون» болуп къала маънасы. Ай, олагъа шо оьзлер этген ишлеге гёре тюгюл эсе жаза болмажакъ. Ай, гьали этген ишлери де оланы яман, зулму, ялгъан этмек. Шо этген ишине гёре де Аллагьу Таала олагъа авуртагъан азап бережек. Неге тюгюл, оьзлер айыплы саялы. «هل يجزون إلا ما كانوا يعملون». Сонг айта Аллагьу Таала: «واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار». Гьали Муса алейгьиссалам Аллагьу Таала булан ёлукъма тавгъа гетген эди дагъы. Шо гетген аралыкъда о къоюп гетген оьзюню къавуму, халкъы, гьасили, бузавгъа ибадат этмеге башлагъан. Ону биз билебиз. Онда гетди. اتخذ, олар алды, قوم موسى من بعده, Мусадан сонг. Ай, Муса алейгьиссаламдан сонг деген сёзню маънасы о гетген сонг дагъы. بعد ذهابه. Наам. من حليهم, хулий деп айта шо алтындан къатынлар шо тагъагъан сыргъалар болуп, гьар бир тюрлю къолларына билезик дейми шогъар. Шолай алтынлары, украшение деп айтып къояйыкъ русча. Гьасили шо къатынларыны украшениясын алып, шондан олар этген бузав, جسدا, онда къаркъарасы бар кюйде этген, له خوار, ва тавушу да бар. Булай бир тамаша тавуш эте болгъан. Гьали мунда булай эсгериле. О къатынлары Мисриде заманда, ондан чыкъгъынча, фиръавандан къутулгъунча, ондагъы о Мисридеги къатынлардан къолламагъа алгъан шо украшениялары болгъан. Алтын сыргъалар болуп, не билейим мен, къолуна тагъагъан, аягъына тагъагъан. Сонг булар фиръавандан къутулуп бу якъгъа чыкъгъан заманда, гьали о алтынлар оьзлери булан къалып къалгъан дагъы. Сонг гьали о Самирий деген арасындагъы адам, я бу сизге гьалал тюгюл, олар, о сизин алтынлар тюгюл, о ондагъы къатынланы алтынлары деп, жыйып барын да ону зат этген, о алтынны расплавить этип, гьасили. Гьалал этген. Гьалал этген. Бузав сурат этип, гьасили огъар ибадат этмеге башлагъан. Тек мунда булай, гьали шо, гьали бузав дегенде шо герти кюйде, гьали биз билеген кюйде, недир о, эти, сюеги булан шолай бузавму, яда шо алтындан шону суратымы? Огъар гьатта булай хилаф бар. Англагъан эдигизми огъар хилаф бар экенге? Ёкъ, мен турдум шо алтындан этилген форма, статуя. Шолай деп тура эдим до сих пор. Гьали бу Ибну Касир тафсирде язагъан сёзлерин охуюм. قال الحافظ ابن كثير айта, رحمه الله تعالى: وقد اختلف المفسرون. Тафсир агьлюлер хилаф чыкъды дей. في هذا العجل, шо бузавгъа бакъгъан якъда. هل صار لحما ودما له خوار؟ Гьали шо этге айланып, къангъа айланып, шо герти бузавгъа айланып, шолай тавуш этеген шолай эдими? أو استمر على كونه من ذهب, яда шо алтын кюйде, бар кюйюнде къалып, إلا أنه يدخل فيه الهواء, оьзюнден бир еринден гьава гирип, бир ягъындан чыгъып, فيصوت كالبقر, шо сыйырланы йимик тавуш чыгъарамы, шолаймы деп, гьасили хилаф бар. على قولين. Гьасили булай хилафы мунда. Гьали бир-бир муфассирлер айта, алтындан о бузавну суратын этген олагъа о Самирий. Сонг буса шо алтын булай герти бузавгъа айлангъан. Эт, къан булан, и тавуш эте болгъан. Бир-бир алимлер олай дей. Яда буса бирлери айта, шо алтын булан шо форманы, бузавну формасын этген о. Шо бир еринден, бу къарагъанда, булай бир ичи бош болгъандыр да, гьава гирип, бир ягъындан, бир ягъындан чыгъа болгъан, и тавуш эте болгъан. Жабраил алайгьиссаламны капыта гёрюп, ондан алып деп гетген. Да, бар, о Къуранда эсгериле. Шо деп тура эдим, къавлу ражигь до сих пор я. Наам. Бар буса да хилаф. Кёбюсю шо аваз этеген гёрюп, Самирий. Сен неге этдинг дегенде, онда гетди бизге. Шолай этип, шону гёрген эдим, о аваз этеди. Олар да тамаша болуп. О амма живой зат, бир дагъы версия бар. Бар, агьа, Ибну Касир эсгере. Ибну Касирде бар шо. Гьа, да, Ибну Касир, агьа. Ибну Касир гьали охуй. О, шо Жабраил малайикни топурагъы деп шо. Да энни ону къошуп этген о. А так булай о шо алтындан зат этген дагъы ону. И дагъы да бир масъала бар мунда. Гьали мунда «واتخذ قوم موسى» дей. Иттахаза, ону алды, этди. Ким этди? قوم موسى. Муса алейгьиссаламны къавму деп, бу Аллагьу Таала ону халкъына къысып сёйлей. Хотя башындан башлап ону этген адам оьзю шо Самирий. Огъар да эки тюрлю жавап бар. Биринчи жавап, гьали о халкъгъа къысылып сёйлейгени, шо халкъ шогъар рази саялы. Гьали бир адам этсе де, тек къалгъанлар огъар рази буса, шо разилигине гёре оьзлер этген йимик саналынып къала дагъы. Бизин динибиз де шолай. Гьали, мисал учун, бир жамаат бар, бир юрт бар яда бир шагьар бар, арасында бириси, башчысы, гьакими бир иш эте, зулму эте. И полностью ону халкъы да поддерживать эте буса, гьали шо ишни, этген ишни шо халкъгъа къысып сёйлеп къоймагъа ярай. Шонда хата зат ёкъ. Гьали, мисал учун, бу Израиль этип турагъан зулмуну приказларны непосредственно гьакимлери бере буса да, тек биз гёреген кюйде, биз билеген кюйде, бары да деп айтмайыкъ дагъы, кёбюсю халкъы шо болуп турагъан ишге оланы рази, тизив эте, яхшы эте дей. Значит, гьали савлай шо Израиль эте деп айтып къойсакъ да, бизин ягъыбыздан хата тюгюл. Неге тюгюл, шо рази болмагъы булан шо оьзлер этеген йимик Аллагьны алдында шолар да гюнагь къазана. Шу пайданы да алып болабыз. Гьали мунда Аллагьу Таала: «Ваттахаза къавму Муса». Муса алейгьиссаламны халкъы ону, асили, бузавну оьзлеге бир Аллагь этип тутуп, огъар ибадат этме башлагъан. Яда буса экинчи жавап ону... Бир вопрос мунда. Наам. Олар тилеген чи затдан, Фиръаванны, оланы гёргенде, ондан гелегенде. Наам. Бир юртда. «Ижъал лана илагьан кама лагьум». Бизге эт деп айтгъан къавум тюгюл. Дюр, дюр. О ерде прямой ответ бар. Дюр, дюр. «Ваттахаза къавму Муса мин баъдигьи мин гьулиййигьим ижлан жасадан лагьу хувар». Сонг айта Аллагьу Таала: «Алам ярав», олар гёрмейми, «аннагьу ла юкаллимугьум», оьзлер шо Аллагь этип тутгъан шо алтындан этилинген бузаву оьзлеге сёйлемейгенни. «Ва ла ягьдигьим сабила», я оьзлеге тюз ёлну гёрсетмейгенни. Ай, гьатта бир аз сама ойлашса, гьакъылын къолласа, адам билип бола, оьзю этеген иш тюзмю, тюгюлмю. Сен Аллагь этип тутгъансан ону, мени Аллагьым дейсен, огъар мен, сен мени есимсен дейсен, о сагъа я сёйлемей, о сагъа я бир кёмек этмей. Бир де ондан сагъа гелеген пайдасы ёкъ, бир заты ёкъ. «Алам ярав аннагьу ла юкаллимугьум ва ла ягьдигьим сабила, иттахазугьу ва кану залимин». Гьали энни бирев, гьали бир капир адам бизге айтса, я сиз де Аллагь этип тутгъансыз, Аллагь бар деп айтасыз, сизин есигиз сизге де сёйлемей чи десе, о, биз огъар айтабыз, сен айтагъан зат ялгъан, бизге Аллагьу Таала сёйлей. Къуран, муна ана Аллагьу Тааланы каламы тюгюлмю? Аллагьу Таала, Къуран охугъан адам Аллагьу Таала булан сёйлеген адам гьисапда саналына. Неге тюгюл, шо Аллагьу Тааланы каламын охуйсан, сагъа сёйлеген, сагъа буюргъан, сагъа гери ургъан. «Алам ярав аннагьу ла юкаллимугьум ва ла ягьдигьим сабила, иттахазугьу ва кану залимин», дей Аллагьу Таала. Олар оьзлеге ону Аллагь этип тутду, о алтындан этилинген бузавну. Тек олай этмагъы олар зулму эди. «Ва кану залимин». Шолай этмагъы булан олар зулмучулардан болду. «Ва кану залимин». Наам. «Ва ламма сукъита фи айдигьим». Аллагьу Таала айта, гьали дословно перевод этсек бу сёзню биз. Оьзлерини сукъита, тюшген заманда, фи айдигьим, къолларына. Бу ибара бар чы, гьали сукъита фи айдигьим, араплар къоллай, ламма юридуна ан юаббиру ан ашаддин надами. Гьали бир иш этип, шогъар бек гьёкюнсе шолар, къыйналса, сукъита фи ядигьи деп айта. А не ягъындан бу именно къолуна тюшген деп, о гьёкюнмакъ маънаны не байлаву бар десе, примерно булай англашдыра ону муфассирлер. Гьали адам обычно, энни обычно дегенде булай яшавда онча кёп гёрюнмей буса да ярай, тек эсгериле шолай. Гьали адам бир затгъа бек гьёкюнсе, къолларын хаба деп бола. Бармакъларын, бармакъларын, къолун хапды деп айта. Гьали сукъита фи айдигьим, къолларына тюшген дегенде, мунда образно айтабыз, адамны авзу, тишлери оьзюню къолуна тюше, шо къолун хаба, бармакъларын хаба. И шондан таба бир выражение болуп къалгъан, къолуна тюшдю. Не зат тюшдю? Аслудан авзу тюше барып къолуна хапма. А так, булай общий шо къолуна тюшдю деген сёз бек асифа болса. Наам, агьа, бек бир затгъа къыйналса, сукъита фи ядигьи деп айта. Шолай. «Ва ламма сукъита фи айдигьим». Гьасили, олар бек къыйналып, бек гьёкюнген заманда. «Ва раав», оьзлер гёргенде, «аннагьум къад заллу», оьзлер адашгъанда. Бу бары да къачан болгъан? Муса алейгьиссалам тавдан къайтып, булагъа ачувланып, Булар этген иш терс экенни баян этген сонг олар гьёкюнген. Муса алейгьиссалам къайтмай туруп олар гьёкюнмеген эди. О оьзю булай, Муса алейгьиссалам характери булай къатты адам болгъан. Шидда деп айтылына дагъы. А ону эркъардашы Гьарун алейгьиссалам, о бираз йымышакъ адам болгъан булай. И о Муса алейгьиссалам гетген заманда ону йымышакълыгъына гёре олар къоллап ону тынгламайлы огъар, онда барып о затгъа ибадат этип, шолай шо адашмакъ ишин этген дагъы. Сонг Муса алейгьиссалам гелип олагъа урушуп дейгенлей, о гьатта Гьарун алейгьиссаламгъа да ачувлангъан, гьали как раз гелеген аят шону гьакъындан болажакъ. Шо оьзлер англагъан заманда, ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا, о заман олар айтгъан: لئن لم يرحمنا ربنا, эгер де бизге Аллагьу Таала рагьму этмесе, ويغفر لنا, Аллагьу Таала бизин гюнагьларыбыздан гечип къоймаса, لنكونن من الخاسرين, биз гертиден де кутур болгъанлардан болурбуз деген. Кутур болгъанлардан болмаймы? Бир аз алда уллу аламатлар Аллагьу Таала оьзлеге гёрсетип, уллу муъжизатлар ачып олагъа, Аллагьу Таала ачыкъ этип, Фиръавндан къутгъарып тура. Шонча аламатны гёрген адамлар, гьасили, бир аз заман гетип битгинче де Аллагьу Тааланы къоюп, къайдагъы шо алтындан этилинген, гьасили, бузавлагъа ибадат эте. Аллагь сакъласын. Гертиси айтагъан затда. Гьали булай алгъанда, зулмуну гёрген халкъ бираз, я, бизге де шулай болгъан, биз де гьали башгъалагъа бакъгъан якъда бираз сакъ болайыкъ, биз этмейик деп бир дарс ала. Гьали бир къыйынлыкъны, алейкум салам, къыйынлыкъны гёрген адам бир башгъалагъа шо къыйынлыкъны этмейим, мен себеп болмайым деп бир башгъалагъа яхшылыкъ этмеге айлана дагъы обычно. Оланыки гертиден де гьали. Бар дюнья бугюн сёйлей, христиан болуп, бары да бу урок не взяли Холокост. Бары сен айтагъан затгъа айтаман. Мундан урок алмады олар. Шу Гитлер этген зат. Лап шо гьали шо кепде оьзлер эте тура дагъы шолар. Да, оьзлер эте тура. Сакъласын, я Аллагь. Иншаллагь, ахыры гелер, Аллагь буюрса, Аллагьу Таала, о кепде онча зулмуну негьакъ этмежек о. Гьар уьйде, о Гъаззадагъылар айта, гьар уьй практически оьлмеген адам ёкъ. Гьали шонда шо нече семья бар буса, нече фамилия бар буса, практически онда адамы оьлмеген адам ёкъ. И озокъда, гьали о кепде зулмуну гёрген, оьсюп гелеген онда поколение зат, олар ону унутуп, олар ону гечип, оьтгерип боламы? Олар бираз, гьатта шу болуп турагъан ишге бираз масштабына къарайгъан адамлар болгъан эди буса, олар билер эди. Гьали гьатта гьали шу периоду оьтюп къалса да оларны, сонг бир аз заман гетип, о яшлар онда оьсе чи, о зулмуну гёрген яшлар, олар о чыдаймы дагъы? Олар о дагъы да бек гюч булан урунажакъ о затгъа къаршы. Просто шолай бек зулмуну тюбюндеги адамлар бир определённый бир моменти геле, уже нечик айта, терять нечего деп бола. Гьали бизин йимик адамлар олай затдан биз тартынабыз, неге тюгюл дюньябыз бар бизин, не билейим мен, о да, бу да деп бир къардашларыбыз бар, о ишибиз бар, яшларыбыз бар, оьсюп гелеген, оланы зат этмеге тарыкъ, не билейим мен, уьй этмеге тарыкъ, оланы гьайын этмеге тарыкъ деп бир кёп гёз алгъа алгъан, булай дюньягъа бизин байлайгъан кёп маъналар бар. А олай адамлар, гьали о кепде зулму гёрген адамлар, о гьали биз эсгерген мунда дюньягъа байлавлу маъналар гёзюне гёрюнмей оларны. Оларны уже лап да биринчи приоритети, лап да биринчи масъаласы бола шо оьзлеге шо зулму этгенлеге жавап бермек. И гьакъы оларны о, нечакъы да гьакъы. О саялы Аллагь буюрса, шу айрокъда гьали шу артда шу башлангъан шу даву булай бидаятун нигьая деп айтыла бола. Гьали оьзлерини ахырыны башыдыр, иншаллагь. Бу жугьутларны шу ахыры гелмагъыны башыдыр, шу башланмагъыдыр, иншаллагь, Аллагь буюрса. Аллагьу Таала, я Аллагь, о ахырын оларны ювукъ этсин дагъы да. Шунда къояйыкъ да, булай гелеген дарсдан, иншаллагь, узатарбыз, Аллагь буюрса.